Mae'r fideo yma yn mynd i edrych ar Datrys hafaliadau gyda ffracsiynau a hefyd yn cynnwys rhifau negatif. Mae fe'n defnyddio'r un sgiliau a y fideo diwetha, sef chi angen cael gwared o'r ffracsiynau. So ewn ni am yr un dull, sef 6 lot o 3 yw 18. So 18 yw y rhif hyd. So chi'n lluosi y ddwy ochr gyda'r rhif hyd. So 18 lot o negatif x yw minus 18 x. O hwnna dros 6. Cyfateb i 2 lot o 18 yw 36. 36 wedi rannu gan 3. So os fi'n symleiddio fan hyn, mae 6 yma mewn i 18 tair gwaith. So mae hwnna'n mynd i fod negatif 3x yn hafla 12. Mae hwn nawr yn edrych fel un o'r hafaliadau wnaethon ni reit ar y dechrau. So fi eisiau rannu'r ddwy ochr gyda negatif 3. So mae hwn yn gadael x yn hafal a sawl 3 sy'n mewn 12 yw 4, a fel bod 12 yn positif a minus 3 yn negatif, mae'r ateb yn minus 4. Yr un nesaf, un y gwyddor, bod yn gweud negatif 3. Lluoswch 5 gyda negatif 3 sy'n gwneud negatif 15. Dyma'r rhif hyd. Lluoswch y ddwy ochr gyda negatif 15. Negatif 15 lluosi 3x yw negatif 45x dros 5 yn hafal a 2 lot o negatif 15 yw negatif 30 dros negatif 3. Sawl 5 sy'n mewn 45 yw 9, so hwnna'n minus 9x yn hafal a minus 30 rannu gan minus neu negatif 3 yw positif 10. Rannwch y ddwy ochr gan negatif 9. So mae bob un x mynd i fod yn negatif 9 minus 10 dros 9 sydd yn neud minus 1 a 1 dros 9. A wedyn yr un ola, yr un fath o beth. Yr un fath o beth, 4 lluosi 3 i gael gwared o'r ffracsiynau, so mae'r rhif hyd yn 12. So lluosi'r ddwy ochr gan 12. So 12 lot o negatif 1 yw negatif 12 dros 4 yn hafal a minus 12x dros 3. Faint o'r un sy'n ffito mewn i hwnna am negatif 3 dros negatif 4x. Rannwch y ddwy ochr gyda negatif 4 sy'n rhoi negatif rannu negatif. Mae fe jyst yn troi'n positif. A x fan hyn. Jyst cymerwch eich amser. Redwch y fideos nôl ymlaen i sicrhau bod chi'n deall be fi wedi egluro. A wedyn dros y dudalen gen i 4 cwestiwn i chi drio'ch hunan. Cymerwch eich amser, stop y fideo lle chi moyn a newch eich gorau. Mwynewch.